Сёння бацькоў у дзіцячым садку нумар 55 сустракаюць незвычайна, частуюць гарбатай з шыпшынай, такой карыснай для здароўя. Увесь дзень тут прысвечаны здароваму ладу жыцця. Пачалі, канешне, з водных працэдур, вясёлых гульняў у басейне, падчас якіх маленькім плаўцам належыць вызваліць цара Нептуна. Такой день у нас в детском саду проводится впервые. Сегодня с самого утра наши родители стали активными участниками, членами нашего коллектива. Мне кажется, что такой день очень полезен для всех наших родителей, где они могут не только посмотреть работу педагогов, но и увидеть работу всех специалистов дошкольного учреждения. И потом применить все это на практике со своими детками дома. Разам з дзецьмі матулі пазаймаліся і фізкультурай. Праўда, юнаму пакаленню бярозка і масток даюцца куды лягчэй. Некаторыя нават на шпагат могуць сесці. Але бацькі стараюцца і абяцаюць таксама навучыцца. Очень здорово вообще, что в нашем саду организовываются такие прекрасные мероприятия. Мы, как родители, можем участвовать, самое главное, в этих мероприятиях. Вот. Здорово, что мы можем вместе с детьми как-то научиться, дети нас могут научить каким-то упражнениям, действительно. И дома мы эти упражнения потом со временем можем выполнять. Шмат увагі тут удзяляюць не толькі фізічнаму здароўю дзяцей. Выхаванцам і іх бацькам прапануюць удзел і ў занятках з псіхолагам. Сегодня у нас День здоровья, и на наших занятиях мы с детками знакомимся с разными чувствами, учимся понимать друг друга, состояние не только себя, но и другого человека. Сегодня к нам на занятия пришли родители. Они смогут посмотреть, как можно с помощью игр и упражнений показать ребенку, как изменить свое состояние, как из грустного стать веселым, как из злого превратиться в доброго. Вельмі добра на здароўе і маўленне дзяцей уплываюць і заняткі дыхальнай гімнастыкай. І нават музычныя заняткі тут з выкарыстаннем здароўезберагаючых методык. Папеўкі і практыкаванні на чыстую гаворку забаўляюць усіх, незалежна ад узросту. Я уже прабабушка. В этом садике у меня занимаются два правнука. Впечатления прекрасные. После этих мероприятий много бодрости, веселости и хорошее настроение. Усё гэта праект пад назвай «За здароўем у дзіцячы сад». Гэта толькі першы вопыт, але ўражанні ва ўсіх такія, што ў гэтым садку ўпэўнены, працяг абавязкова будзе. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».